Zanter 12 Joer leet de Guy Bouchard seng Aptikt zu Esch-Uelzecht. De geléierten Aptikter kann op eng 35 Joer laang Beruffskarriär zeréckkucken. Hien ass gär mat de Leit a Kontakt an interesséiert sech fir hir Suergen. Speziell déi eeler Leit leien dem Mann um Häerz. Gebuergenheet, Mënschlechkeet, Eegestännegkeet, familiär Atmosphär, manner laang Waardelëschten an den Altersheemer, ewéi kompetent Fleegepersonal, déi der Lëtzebuerger Sprooch mächteg sinn, dat wënschen ech mir. Wat kann ee besser maachen? Ech perséinlech denken un den hollännesche Modell. Jonk Leit erméiglechen et de Senioren duerch eng sozial Déngschtleeschtung, Gaardenaarbechten, Kachen, Akafen, Sport a Kontakt mat den Déieren ze hunn. Deene jonke Leit gëtt als Géigeleeschtung gratis Wunnen zesumme mat de Pensionnairen ugebueden. Domat hu se d'Senioren net aus der Gesellschaft erausgerappt an hinnen nei Bezuchspersoune geschaf. Et bleift nach vill ze maachen, duerfir Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.